Y'all ready for this? Yay! Thank you, Kuya. Ang imana, sista. Ang kanang kuha na. Alright. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mama. Happy birthday to you. Yay! Blow the candle, Mother. Oh! Ngiga! Ngiga! What's going on? Napagod ako. You got your... Come on! Crazy woman who don't have a guitar. Live from the Master family. I know! Everybody is wishing and bring this in the car. And so I cry sometimes when I lie in bed just to get around. Moving yet? No? Not yet, just put this in the car. You what? Bakit kaya? Yummy? Closer. Wala na kami regalo sa'yo, Mother. Pasensya. Thank you. What a feeling. Ano yan? Di makuha? Ayaw magpatanggal? Bulawan guru ni tayo. Nice. Where's that from? Ano? Kasa lagi ka? Kanda Ninit. Oh. Ah, thank you, Ninit. Oh, set pajama. Ah, okay, nice. Oh, Nice. that's cute. Ate Rev. Okay. Nice kayo. Oh, box. Yeah, that's fine. Nasa nang kon ma? Nasa nang kanang Oh, card, sige. No worries. Ma. Nasa ang card. Thank you, Dere. Ala? Siya gift card na lang. Happy birthday lang, nanay, nanay, nanay. Thank you, Dad. Thank you. Thank you daw, sabi ni Mama. Salamat. Oh, wow. Mga pag ganda ni Mother Earth. Yan pa, Ma. Mga pangpaganda. Magka-classmate kayo niyan. Wow, China, oh. What's that? Thank you, Dad. Magka-classmate kayo niyan sa pangpagpaganda, Ma. Oh, yeah. Ini. Sama kita ina. Ah, nana mga pangalan. Oh, thank you, Dad. Halata talaga na. Thrifty din. Papuntahin ka na ng thrifty. Oh, nari Is gift that, card. is that for a birthday? Yeah, nari. Si Ate Eva, thrifty din ang ina. Oh, alam din. Oh, nana di ay. Na, na. Ito na mo. Ang card. Is that the name of the place? Is it a thrift store? Yeah. Yeah. I know. I never saw that. Mother din na malagi mo ha. Di mo ha. Hindi yan sa akin. Mother Earth. Kay ano yan, Manang Tintin. Baka thrifty din yan. Oh, thank you, Dad Tintin. Dad Christine. Happy birthday to you. Money. Sige kayo pa. Shit, umani dito. See? Manang Tintin. Matulong mani dito ba? Ah. Amo ano ang gift? Kani? O kanang gift. Kani, sali sila no? Hindi. Di, ang kanang card o kanang gift amo ana. Ang Kana kay Ate Adi yata yan, Mother.
Tinggal silang ano nami sa amin diha. Oo. Ah, okay na ba dito? Ala, Eh, Marshall. Gudu. Ah, Marshall. Sabi na, pare iba na. Hindi, kati adi yan. Pare adi. Wow, thank you day adi. Oy, pag-shopping ka na, mag-shopping ka na daw, Mader. Sa mga favorite stores mo. Thank you, anak. Oblisa. Yeah. Kini mo nung ka na. Oblisa. No, that's the... Ganahan lagi ko na yung gift wrap system. Oh, mahal ko na. Basahan ko ano. Basahan lang ng kuan. Oh, wow. May mali Bisa ka. bisa basahan. Gibisaya. Happy birthday, mama. Unta happy ka sa mo. Oh, tinuod. Happy good. Kuya Juan eh. Oh, unsa man ni kada adlaw among ahang ampo pa permi kan na tagaan kag maayong panglawas og nga ang Ginoo naga protect unsa man ni protekta kanimo kada adlaw. We love you, mama. Happy birthday. We anak Anthony. Yeah, okay. Yeah. Nya napa gid ri? Big-on ba? Big-on na niya. Kanang pwede siya back to back. Bigay na ni mo mabalik og rap. Okay. Muram na siya kanang kuan. Coin. Oh. May sinabi ka? Oo. Ah, Bisian lang ah. Bisian para madali. Just trying to keep the rats here. Diyos me. Play this right there at this point. Huwag naman, uy, huwag ka naman ganyan. Huwag naman ganyan. Hindi na makuan makana update na. Bisian na. Ala, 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 ang ballpen. Ma, dili naman, di man ay pabli, ma. Hindi ko anong maayo. Wala na magud mi mag-rap. Kuya. Okay, you can use that. You should use Because I didn't see. Thank you. Ala. Oh. Yeah. That's Maano sa cake, ma, ha? kuan na siya ma dress Ah, ko. dress Kini? code. Oh, Oh, very pwede na nice. ka mag sa dress ni mo muna ikot ni mo mag-dress ka. Oh, very nice. Wow, thank you, thank you. Natagap ang kuan. Ma, botonis man na, ma. Kabatamis tayo ni. Hindi naman. Ay, blister. Coat ba? Coat. Blazer. Kanay ba? Oh, that fits. Oh. You'll be warm for the winter, for sure. Thank you, anak. Yeah, you'll be good for next week. Thank you. Next winter season should be good. Yeah. Kuan ka tong ako Ina ni pareha to sila. Pareha ni. Katong ako ang kuan ba pang dress. Aray ko. Pwede na gawin. Oh, ilang, oh. Dress ni mo. Thank you.